Pore chwng abo khlaimani pore chwng facilities karinai, abo to karijagwi bo tongo, tini ni bisingtwi chwng kwbangma manwi tongo chubachu. Main hwnkha hwnkhe tini hwnkhe chini Tripura ni laibuma chwng khwnao, chini Tripura ha kotor o 184 jona raja rok hano naikolwi nai tongthok chathok chana chabai hwnna nungbai abo khe tongwi phaikha. Hwnkha hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe chwng bomo haio tongwi tongo, chwng abo jotono sio, abono tasa swlai sanani nangya. Chwng uansukwi tongo, chwng nok hwn tongmani chwng seleng wngwi ma tongo, selengni phainairok tabuk nok hwn wngwi tongo chini Tripura hasteo. Chini nokthai, chathai, tongthai, kanmung, chumung bebak totally segwi khibai. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe chini 184 jon je rajani bongsorok, puilani simi borok tiring khlai phailaiya. 118 number o khoroksa raja tongo, Jojo Bupha hwnwi khoroksa rajani mung tongo, chini hano mwrwknai. 184 jon rajani pore o chwng puilani simi khlai phano 118 number ni Jojo Buphani amalo hwnkha hwnkhe bo kaisa Bangladesh bai fight khlaikha. Rajani joto bini senapati rok bini fight khlaikha. Fight khlaimani pore bo a hano segwi nai mankha. Kwplai wngwi nai ha manmani salno twi se bisi kwtal bo lekhajago. Hwnkhe chwng tamo bisas khlai khe uansuknai chini borok tiring hwnkha hwnkhe chwng kaham khe lamsok laiya. Chini borokni bisingo tongo Ekla Buisak, Bangla Nobo Borso, chwng omono uansugwi tongo. Hwnkhe New Year abo 31 December, abo to alada. Abo chwng abo masa sana nangya. Tamni hwnkha hwnkhe nwng hai ang hai borok dophano hamjagwino tongo hwnkha hwnkhe chwng tiring nango. Je jorao 118 number Jojo Bupha fight khlainai, hano maninai bisi kwtal hwnwi nai je chongwi nahakha, rajani mung khe Jojo Bupha, bisi hwnkha hwnkhe aphuru 590 AD si kudu, 590 AD bisi kwlai a jorao. Aboni pore borok amai khe bisi kwtalno lamsokmang, lamsokmang, Bangla mas bai khe talhing wngmano norok kaham khe naidi, kokborok calendar o tongo. Bangla mas bai khe talhing, chini 21 December hwnkha khe chwng horni 12ta o hwnkha khe chwng candle sogwi bisi kwtalno lamsok lai ta. Hwnkha hwnkhe chwng abono no chwng dophano hamjagwino tongo hwnkha hwnkhe chwng tiringni bisingtwi kwbangma mano. Chini kamung chumung, chini sinimung, laibuma kwbangma tikhlai mano. Hwnkhe chwng abo bai khlai liya no. Hwnkhe tiringni pore to tei chwng kok salainai, tiring khlai laimani tei kok salainai. Hwnkhe amo tabuk je Tripura hani borok rok je phataro phai tongnai rok, chwng Hyderabad o tongwi tongo phano chini achaima hani laibumano ba chwng jotono muitu khlai lainani nango. Hwnkhe taisa chini dopha belai kheno tiring pori bo wng tongnaino bai. Chwngno bisi kwtalni bisingtwino chini borok rokno bo sisarwi mano, tei khwnarwi mano, tei salai mano. Hwnkha hwnkhe chwng bisas khlai hwnkha hwnkhe chini borokni bisingo salai tao, kisisa bisi swkang je BJP phai chini swkang rok chwng nugo. Bamponthini je chini borok rok MLA minister tong tongnai rok hwnkhe tiringno lamsokya. Bo tam khlai hwnkhe Ekla Buisak khai. Bangla Nobo Borso ta. Abono se borok bisi kwtal hwnwi lamsokya. Hwnkhe tei je chini borok je Tripura hasteni laibuma rokno kisa rutugwi tongnai rok, tei je borokno hamjagwi tongnai rok hwnkha hwnkhe tiringno hwnkha hwnkhe kha kotor khe lamsok lai. Jeswk phano wngthung chubachu khlai lainai, samung rok tanglai khlai lai. Hwnkha hwnkhe chwng tamono jorao uansugwi naikha hwnkhe chwng tiring, o jaga ni jaga ma phaio. Tiring tamni bagwi khlaiya CPM sorkar rok, tabuk swrai swrai khe ma sanai khe je politics ni kok khe sajak ma khe lana. Abo ang swrai swrai ma sasinai. Chini laibumano rutugwi je tongnai rok hwnkhe to khlaio. Agi TUJS bo khlai phaikha. Main hwnkhe tabuk Tripura haste hwnkhe TSF bo khlaio. Tripura Student Federation, student ni organize khe tongo. Borok bisi kwtalno lamsogo, tai bubagrano bo belai kheno borom rio, tai Tripura hani joto laibuma first class rutugwi bo samung khlaijagwi tongo. O samung khlaimani bisingtwino chini dopha rokbo taksuk jora Tiprasa hinwi bo sinijagwi tongo. Chwng abono belai kheno uansukwi tongo. Hwnkhe je Left Front rok jephuru borok government achugwi tongphuru hwnkhe borok tiringno jora rwliya. Bahai khe tiringno jora rwliya hwnkhe borok phatar hani phainai rok bai twi tongjakha, dului tongjakha, chini sinimungno rwnani bagwi jora manliya, chamung nungmungno rwnani bagwi jora manliya, abo hai rok wngwi thangkha, samung, koktang, koklop, abo hai rok totally kwmani thangkha. Hwnkhe a jora phano fight khlainai rok khlai tongo, chini tabuk hwnkhe to MFK rok khlai, Movement for Kokborok, borok bo bisi kwtal no khe chini Kokborok, borok kaham kheno tubui khlai tongo, hwnkhe tabuk chwng twrwk twrwk wngwi mankha. Hwnkhe chwng aboni bagwino chwng hai nwng hai ang hai borok bo chwng abono muitugwi khlainai. Hai rwla. Chwng amswk to kok tei sajaknai tongo abo puila chini paikha jora sanai tei jora nang. Hwnkhe aro joto chini Hyderabad o tongnai ang belai kheno kha khamjak. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe naidi. Chwng meeting call tini bagwi rwmani chwng 10-15 din swkang meeting call rijak. Joto borok no chwng ringkha. Kebo ba duty o hwnwi sao. Thik ase, joto no samung khlaina thangmani ba. Jora rok maya wngwi thango. Hwnkhe tobo je phainai rok, borok joto no dophani sengkrak rok wngwi belai kheno kha kaham. Hwnkhe chwng abono chini Hyderabad o tongwi tongnai rokno bo chwng tuknai, chini all over India o joto state o tongwi tongnai rokno chwng jotono kok sawi tongo. Tripura ni borok hwnkha hwnkhe phaina se sawi tong si to akhe. Tripura to totally khaijagwi tongo. State level hai nana rokom joto district o joto jaga no khlaiwi tongo district kono twi. Hwnkhe chwng ta Hyderabad o khlai mankha hwnkhe chini dopha bwswk jora o kuchugo phaikha chwng abo bo sinijagwi mano. Chwng Tripura hasteni phataro phai se chwng chini bisi kwtalno lamsogwi tongwi mano hwnkhe bwswk mano singsa kok da. Abo haino twi no chwng khlainani bagwi joto khoroksa tei khoroksa ni bisingtwi sinilainai, contact khlailainai, hwnkhe chwng idea nahalainai. Tiring no hwnkhe tei kaisa kok, tiring to abo date change khlaimaya do, abo jotono sina.